Ngoba umntu xa itshatayo kwaXhosa unxiba ngolu hlobo unxibe ngalo, funeka abukeleke, ahote. Futhi ngathi ndiyakwazi wena. Awungomandla. Funeke kubusoft bakho bonke, angakulinga yazi into yokokuba kutheni ndikhangelane naye, kutheni sikule nto. So ndifuna undincede simkhangele. Who the hell is uThobile? Kuba lo? Nawe unganguwe. Yazi uthi lungisa into ngapha ivele kalunga itututu kuphela. Kwenzeka ntoni kuni guys? Yazi, I think it was a good idea that we must sit in and study. Okay. Let's go study. If you say so. Sisebenzisa u-workbook 1 okanye u-workbook 2? Hey man, le nto uyithetha phi wena? Uyive ngabani? Ayiko, ndikuxelele ndina ubana bendiqhawukile ngelaa xesha, bendingekho sezingqondweni and ke ngoku ndiva ngabantu nam, khange ndizive ndithetha. I mean, man, uLizzy just shared something with me. And no, man. Hey, man, uvumile man, Lizzy, man, mthethe man, uyithetha phi le nto ubuyithetha wena? Ayibo, awukaphumi kulaa nto because I No, man, of course, man, kaphumi man, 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 ukuthi inyaniso man, man, uyayazi khona enzeka phambi kovumile noLizzy. Amos, kwenzeka ntoni kuwe? Kutheni usuke wanje phofu? Uzoyithetha inyani noma uzoyithetha? Amos, iphuma kwam, otherwise ndizawubiza i-security. No, man, amasibisi security esenza kubetha ndidibanisa no-security plus noyise waso. Ndambetha nange kanti ndithethe was ntoni ngoLizzy? Ayingeneziswa lawo. No, neziswa, cela nizonceda apha torho. Lo mntu sekulaa nto leya. And ke ngoku apha unomsindo, akakwazi umhandlisha. Ngise mfowethu, ngicela umamele bro man. Ngicela umamele mfowethu. Mayinika mna ndithethile nemedi yam so. Ndithethile nesa-right. Sigqithile kulona so nam ndiyacebisa, I think it's for the best uba mawuthethe nemedi yakho bra. Xa imamele, xa isithi ayenzanga, ayenzanga nje. Ndithethile noLizzy ne. ULizzy waxelela inyaniso bangaba lala noLizzy wena. NanoLizzy mna. Ewe man, nanoLizzy mfethu man. Ayikho le nto enzayo, usuke la nindaba wenzani manje? A-a, ungayenzi loo nto kumuntu wami. Ah mfowethu man, you know. Ekusekhaya I think it's best uba simyeke napha man, abethwe ngumoya lo mntu la akarelaxe. What's going on guys, masimyeke napha. No, nothi kwam andinokwazi umshiya apha kwam lo mntu. Makahamba ayogowela phaa kude nothi kwam. Awuzwakali nje, masibonge sithetha apha phandle kancinci bra. Cela. Ndakakwazi. Khawuzami jo, kwaze sithatha pha kancinci. Yho, hayi. Utheni uyaphambana noNosipho? Kwenzeka ntoni kuwe? Andiphambani, ndiyafuna ugoduka. Uphume yaphi na Jo? Gqibela kwam ngoku bendilapha. Uburayithi. Ngoku ndiyothuka xa ndizokubona unje. Utshintshe ntoni? Yonke into itshintshile, ininzi into etshintshileyo. Uyayazi ubungozi kubo xa uthe waphuma ngalo mnyango? Ngoba uDoni elapha nje ebekhangela wena and ebethunywe kowenu, wachaza ubeke wakufumana funeka enze sure ube uyakupanisha, enze uba ungaphindi uyenze le nto uyenzileyo. Obona bungozi bobu ndilapha njena, andikho sefa kule ndawo ndikuyo, funa uhamba. Bulela le nto ube ndimfumene kuqala uDoni, ngoba ube bengakhange akufumene ngesithethe enye into ngoku. Funa ugoduka. Yebo. Yeka ziqefu. Uzobuya. Yabona ngoba bengisithi kukho umuntu ozokwenza i-confession ozibulala. Benzama ukuthi ixhomekeke kuthi incoko yethu uba izawuphela njani. Yima, unjani uthobile wakho? Uyiqala ngaphi? Ah, uthobile, uthobile une-short hair. Usilende man. Yellow bone. Besilapha uphathisa ufumene i-call from Nobuntu ukuba makamfunele i-transport ayomlanda kulaa ndawo bekuyo, ukhangelwa ngumntu okanye uleqwa ngumntu, something like that. So meaning nguwe lo mntu ebeleqa uNobuntu. Yima, ayinguye lo umfunayo? Ayinguye lo? Ndike man nguye lo. Kunini Ayinguthobile ndifuna nje lo, nguNobuntu lo. Nobuntu. Jonga apho mna ingunyenyisa. Umntu wam lo. Uphi baby? Man ndiyabuza uphi? Awuzundiphendula. Jonga apho ntombazana. Nika 3 minutes. 3 minutes only. Zikungazi naye nje umntu wam. Uzondazi uba ndidume ngantoni. Please, ngixela uba ngaba there must be something that might have happened between you two. Nyhani nyhani mfethu lala noLiza. Hayi bo, come on, uyayazi anoyenza lo wini matsho. Andiyenzanga lo wini. Uyazi anoyenza loo nto. Hayi, mothethe. Molweni, molweni, molweni guys. Hey, njani? Ndiyaphila, Nkosi, ninjani? Ndiyaphila. Hey ke nge No tshomi suhamba. Amos kaloku. And Amos ingathi befuna umbetha so. Ubetha ngomtheni Amos? No, you won't understand. Awuzu understand. Lalela mina ngikuchazele. Lo wazi indaba kaLizi noAmos ukuthi engazuthi kukhona into eyenzekile phakathi kwabo. Manje uAmos usefuna ukumshaya, amshayela ukuthini? Ukuthi akakhulume phela le nto abekade mane sithi uyizwile. Mina sengikhulumile nomuntu wami right. Yo. Kungako nje ndiyafuna uzingena nje indaba zenu. And futhi kuyokusiza nje ukuthi nje usale usudlalela kude nje ngempela nje naso. Khona ubuzothini wena apha? Benzostadisha, manje ixesha lokustadisha eli. Into ekwenzeka lo ke ngokwakhe. Uthe ndadibana noSipho ephuma ebaleka bonakala enomsindo nakathandanga lo. Andixele ngenzani? Bese ngixhalabile ubona nje ekhaya lethu. Ndizibuza uba inoba uphi. Kuba kaloku kudala sikulindile ukuze siqukumbele yonke le nto. Engoku iyothini yakhe indlu? Suxhalaba ngento kaNosipho. Uyandibona ube mhle kanjani? Ndiyabona. Kodwa bendibazi sendithethile nawe nje. Mama masiyeke yonke le nto. Uba ngaba akavumi ngimyeke. And ndade ndatsho nakumama ndathi yonke le nto yalo mtshato andiyifuni. But banyanzela yena. Uyabona khaya lethu, bendicinga uba fama ingqondo nayo. Ngokucacileyo ingqondo le awunayo. Ngoba kaloku ndikuxelela into yokokubana uDon uyomkhangela uNosipho, kodwa kungenzeka uba angamfumani. Mna ndizamkhangela ndimfumane, nangoku ndize naye ephila. Ngoku iyandothusa yonke le nto ibinoba mhlawumbi ivelaphi. Ntombazana, yabona lo ngumyeni wakho lo uzotshatiswa naye. Yho, hayi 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 lo hayi ngekhe endivume loo nto mna. Kwenze njani? Yintoni ingxaki ngokhaya lethu? Hayi akanangxaki. Don, suxhalaba ngoLosipho. Asizuva ngaye. Le nto uzawuyenza. Ngoba kaloku siyenzile idili mos. Andizuxoxa kaninzi futhi mna. Hayi kodwa sisimpumi uyakhumbula uba nathini na ngotyana ndivuma le nto? Uyakhumbula sasinedili into yokubana kuyo yonke le nto kuzubakho secrets. Kodwa ngoku ndibona ii-surprises. Yeyiphi enye into emfihlela yona? Cela undichazele inyani. Ibeke apha noba injani. Ungandifihleli into. Ndingahlala. Ayingothobile lowa kunobuntu. Ngithobile. Andinguye. Wena khona ndizayithetha nawe. Nje ndikunika i-3 minutes uze noThobile. Phelile i-3 minutes. Mandla, I know uba. Inzima le nto for wena. And I'm sure into yokubana depressed. But noko wena mntu ongubhuti awufani nathi wena. Nam sendisuka kwi-depression, ndistrese kakhulu, ndicinge kakhulu, ndiphele ndisika kwausika. Noko wena awuyenzi loo nto. So ndiyakucela, cela wehlisa umoya. Mamela Mandla, ndicela uba itshomi yakho ndikuncede uba umfumane uThobile. Uzondinceda njani? Uzombumba uThobile ngomdongo abe lapho, uza kuthini? Uzondinceda njani mani? Uzamenza abe lapho uThobile? Andizukwazi umbumba. Ndinge ndiyeke. Khona ndizayithetha nawe. Yintoni uyenzayo ngoku? Yazi uza kubetha uThobile le nto. Hey, Mandla! Akho Thobile apha. Ndifuna undimamele. Ndimamelisise kakuhle. I will help you uba umfumane uThobile. So, zi-right boys, senizilungisile ii-differences zenu. Yes, baby. Kunzima, but I think there won't be anything fixed. It will just get to a season that's all right. Kanti wena Amasi, indaba kanti ungehlisi nje umoya, because I mean like sonke sesehlisile umoya. And futhi nawe umthembe umuntu wakho, njengoba nami ngimthembe umuntu wami. Umuntu wami ungichaziselile ukuthi yonke into ukuthi ayikho yonke le nto. So manje nawe themba umuntu wakho. Nyhani uyamthemba umuntu wakho? Ngiyamthemba ubaby mina. And futhi ngiyayikholelwa yonke le nto ukuthi ayizange izize yenzeke. So mna ndithembe mna intombazana. Devil ngokwakhe. Yasikhumbula isitori sika-Adam no-Eva. Lalela ke Amos, khona into efuna ngikutshele yona. So kuyakusiza ukuthi ungilandele ngoba le nto ngiyakuthembisa ukuthi uyafuna ukuyizwa. Kazi ukuthi noma Hey, Indlu yami leyo, ufuna ntoni erumini yam? Yayazi room yakho downstairs. Ndithetha ngomntwana elehlobo. Ndithethe njani naye? Ndithethe wiki njengawe nje ngothetha noneza. Neza undibizile. Still hate me, bro. And you denied it. Hayibo, like uyandiblame because kaloku like ayo yonke into eyenzekile. Like kufuneka ndiplay happy, be happy kuyo. Yazi, ndiyamthanda neziswa. Nawe ndandikuthanda ngokujola nawe. So the only solution apha esinoyizama ukuthi izinto zibe right ukuthi just tell your boyfriend the truth, bro. Xa uthi ndimxelele inyani, like yonke into kaloku funeka uyazile. Yeah, tell him everything. If ufuna isixabanile sizoxabana, siphinde sibe right. Okay, ndimxelele nalaa nto. Hayi. Naleya. Hayi. Akho need ndifikele lapho. Yho, kaloku like xa uthi ndimxelele yonke into, funeka ndimxelele yonke into, like yonke. Okay, it's fine. Ngcono ndingamchazeli kwanto ke, like ndiyeke lolu hlobo. Okay. Perfect. Strike one. No, anizuthetha. Anizundichazela yonke le nto niyifihle apha. Thetha nawe ubukhona mos. Wo. Ngathi yakude le nto. Kanti kwenzeka ntoni? Andicinga uba yonke izoba transparent, akho zifihlo, akho nto ingaphaya. Ikhona into endiyazi endingayazi. Mamela, wena thula wena, awungeni ndawo kule nto. Xa ndithetheni, ayizuphuma inyani, xa niphumeni ke ndifuna ukhulula. Xa niphumeni ndifuna uphumisa yonke le nto ndiyinxibileyo, ndifuna uba uye kuba shushu. Xa niphumeni, phumani mani! Thatha kancinci. Nosipho, ndiyacela torho, cela undimamele. Please, help me to help you. Ndincede wena uba ufuna unceda mna. Njani une-secrets? Uzondichazela nini le nto eniyifihlileyo apha? Wandichazela namhlanje, ngomso, lonyaka uzayo? Ndikuthembe njani? Phakama, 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 phakama. Ubuzothini apha? Ngizokomusa. Kwaze kwathini ke ngoku? Ndifuna ndincede sikhangele uThobile. Umfumele ke kuThobile? Hayi. Njengoba ngamfumelanga uThobile, awuphinde uthethe ngoThobile, siyavana? Kumele ke bhuti wami. Ngoku uzonyanzeleka uba umise ingqondo ube semaqandeni. Phela lo ndizayithetha. Uthi uThobile akekho. Mandla! Ithi uThobile akekho. Thobile akekho. Phinda. Thobile akekho. Phinda kwakhona. Thobile akekho. Mamela ke. Mame apho ke, ungathethi ngoThobile apho. Mina. Se. Mamela ke. Awuzuthetha ngoThobile anymore. Ufuna uhlisa umoya. Uzawugoduka. So, njengoThobile engekho ke nguphi? Akekho, ufile. File. No, akakwazi. Mandla, Mandla, Akakwazi. Mandla, Uthobile. Mandla, Uthobile. Mandla! Uthobile. Akekho uThobile apha. Yazi. Mna noThobile besiplani uba siyotshata. Mandla, benditheni kanti? Le course endiyenzayo andiyithandi, but ndiyenza kuba ndifuna ukukholisa uThobile. NoThobile sikhule kunye. Yonke into besiyenza suba yi-two. Thobile ngulo udla ngohamba naye? Ngulona umfitshane, une-braids, u-thick. Udla ngohamba naye phi? Esikolweni. Uthi unjani? Mfitshane, une-braids, u-thick. Nguye. Ke yonke ndikholelwa xa ndisithi ayinguye lo bendikubonisa yena.